Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 27, һарын литэ 6, дабаа, шарагша могой үдэр гурбан хара мэнгэтэй, шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр наһа утадхада, наһанай хэшэг дуудахада, эм залахада, операци, эм хэхэдэ, уһа аршаанаар бэеэ арюудхада, түрэ нааданда, ямар нэгэ юумэ гоёоходо, гоёолто зүүхэдэ, уһанда хабаатай ажалда, үхибүү үргэжэ абахада, найр нааданда, хэлсээ баталхада, шэнэ хубсаһа оёходо, шэнэ тушаалда ороходо, дасан дуган барихада, гэр бариха ажалда, соёлой ажалда, илангаяа үбшэнтэнэй эмнэлгын газарһаа гарахада, хэн нэгэнтэй уулзахада, мүнгэ урьһалха, баялиг хубаахада, амитые худалдаха гү, али үгэхэдэ һайн. Сэрэгые тулалдаанда хүдэлхэдэ, хубараг лама болоходо, мори урилдаанда хабаадахада, ой модо отолходо, хүниие хүдөөлхэдэ, түлбэринүүдтэ, худаг малтахада, пеэшэн ба үрхэ барихада, хаан тушаалда ороходо, наймаада муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлэр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.